Om Swastiastu, salam rahayu, semoga kita selalu diberikan kesehatan dan keselamatan. Lenga wangi, burat wangi, LWBW Production kembali mempersembahkan membaca karya sastra. Karya sastra yang dengan menggunakan bahasa dan sastra Bali, yaitu Adi Parwa. Dalam pembahasan kita kali ini, kita akan membaca parwa ketiga, itu dengan pembahasan indik panureksan Begawan Domya ring sisiané makatetiga, Sang Arunika, Utamanyu, Sang Weda. Nah, itu pembahasan dari parwa yang ketiga. Itu isi dari parwa ketiga. Nah, siapa ketiga sisya atau murid dari Begawan Domya, yaitu Sang Arunika, Sang Utamanyu, Sang Weda, dan bagaimana cara dari Begawan Domya menilai atau menureksa, penureksan, dinilai ketiga muridnya itu. Bagaimana cara beliau untuk menilainya? Nah, untuk itu mari kita memulai untuk membacanya. Baiklah, teman-teman, mari kita lanjutkan untuk membaca Adi Parwa, di mana kita akan bahas atau baca kali ini adalah parwa yang ketiga. Nah, ini adalah angka 3, angka 3. Dan apa yang akan dibahas dalam parwa ketiga itu adalah yang kita baca ini, indik panureksan, ini sesapa, gantungan sesapa, indik panureksan Begawan Domya, koma, ring sisiané, sisiané makatetiga. Nah, sisiané makatetiga itu Sang Arunika, Utamanyu, Sang Weda. Nah, itu yang akan dibahas di parwa yang ketiga yang akan kita baca. Sekali lagi, indik panureksan Begawan Domya ring sisiané makatetiga, Sang Arunika, Utamanyu, Sang Weda. Nah, mari kita mulai untuk membaca isi dari parwa yang ketiga. Parwa yang ketiga itu ini angka 3. Mari kita mulai. Wénten Ida Sang Pandita, wénten Ida Sang Pandita, Pandita. Begawan Domya pesengan Idané. Pasraman Idané ring jagat Ayodya. Titik. Wénten sisian Ida tigang diri. Pesengan Idané Sang Utamanyu, Sang Arunika, Sang Weda. Makatetiga tureksain Ida, koma, Punapiké jati tuhu, susrusa bakti, bakti ring nabé, titik. Tata caran Idané nureksa Sang Arunika kandikayang makarya bangket dumun. Sadurung Ida ngicén pangaweruh kadarman, sayaga Sang Arunika nglaksanayang saparipolah makarya ring sawah punika sampun laksanayang Ida. Sedeng lanus entikan pantuné rauh blabar saha sabeh bales. Embid pundukan sawahé antuk jerih Idané lancaha pantuné antuk toyané, empelin Ida toyané. Durung sué malih embid empelan, malih embid pangempelé, malih empel Ida. Tan uning Ida sané patut kalaksanayang. Ring pamuput anggan Idané kaanggén ngempel, nylempang ring toyané, irika Ida jenek rahina wengi. Kacingak anggan Idané ring sawah olih nabén Idané. Ngandika Ida Begawan Domya ring Ida. Ngandikayang Ida mangda matangi. Nanak Sang Arunika dahating pageh matangi nanak. Sang Udala kahadanan nanaké. Wiréh ngempelang ragan nanaké di yéhé. Malarapan baktin nanaké tekén nabé. Nanak lakar mangguh kasukan sidi mantra tur raos nanaké mandi. Sapunika panureksan Begawan Domya ring Sang Arunika. Salanturipun Sang Utamanyu tureksain Ida. Kapangandikayang ngangonang lembu, sayaga indik Ida ngangonang lembu. Sangun Sang Utamanyuné ngangon, pikolih Idané ngedih. Ida nénten ngaturang ajengan pikolihé saking ngedih ring Palungguh Nabé. Awanan nabéné mawecana, "Nanak Sang Utamanyu, tata kraman anaké dadi sisia, yan jati bakti ring nabé, patut ngaturang nasi pikolihé ngidih-idih. Kéto kapatutannyané. Pikolihé baan ngidih, Sing patut ajengang nanak. Sapunika wacanan Ida Pranda Nabe, Sang Utamanyu ngaturang sembah. Nunas pangampura dening pamargin Idane iwang. Benjang semengne mamargi Ida ngangon. Selagin Ida malih ngidih-idih. Pikolih Idane ngedih-edih, pinaka aturang Ida ring nabe. Punika aturang Ida ring nabe. Sasampune Ida ngaturang pikolihe ngedih-edih, malih Ida ngedih-edih. Anggen Ida ngangon lembu. Kacingak Ida mingkalihin ngedih-edih, raris tan kalugra olih nabe. Dening kabaos loba sane sapunika, sing ja mindo winidih idih anggon sangu. Sapunika wacanan nabene. Awanan Ida nginum susu kakaren pianak lembune manyonyo. Katah kenang sangun Idane olih nabene. Ida nguningayang mespes kakaren pianak lembune manyonyo. Pangandikan nabene. Uduh sayan tan patut laksanan nanake ento. Sawireh nyuang duen nabe. Tusing dadi anake dadi sisia ngajengang duen nabe. Sapunika pangandikan pedanda nabe. Awanan wusan Ida nginum susu. Wenten didih medal saking bungut pianak lembune sane kapanyonyohin olih memennyane, punika ilat Ida. Pinaka sangun Idane ngangonang lembu. Malih Ida katakenin olih nabene sane anggen Ida sangu. Ida nguningayang ngilat didih pianak lembune sane ulung ring tanahe, punika pinaka sangun Idane. Ngandika Ida Pedanda Nabe, "Ih, nanak Sang Utamanyu, tusing patut ento ajengang nanak. Pianak lembune nawang i nanak luwe, nawang i nanak luwe. Malarapan baan kapiwelasannyane teken i nanak, ipun ngutahang pikolihnyane manyonyo. Sujatine ento madan didih Sing dadi anaké buka nanak. Nyuang mamahan pianak lembu. Kasinahannyané ento madan nyepihin babuktian. Eda ngajengang ané akéto sing patut anggon sangu. Wiréh énggal berag pianak lembuné yén akéto. Sapunika wacanan pedanda nabé, Sang Utamanyu ngaturang sembah. Bénjang pasemengan malih Ida ngangon, nénten ngajengang Ida. Antuk luén Idané, raris Ida ngajengang getah daun madori, panes pisan getah daun madoriné punika, nyusup rauh ring panyingakan. Mawastu Ida wuta, nah, di sini kurang ta lagi, wuta tan ngaksi pajagatan. Paling Ida ngrereh lembuné. Wénten semer ngetuh irika, Ida ulung maclempung ring seméré. Santukan Ida nénten ngaksi margi. Sasampuné soré, mawali lembuné ka kandangnyané, tan wénten sané ngatehang. Nénten kacingak Ida mantuk olih nabéné. Awanan paling pedanda nabé ngrereh sisian Idané. Bénjang pasemengan karerehin olih pedanda nabé. Kapanggihin Ida ring tengah seméré mati. Katakénin Ida awanan ulung ring seméré mati. Sang Utamanyu nguningayang raga buta, nguningayang raga buta malarapan antuk ngajeng. Di sini ada gantungan nga lagi, seharusnya ada gantungan nga. Malarapan antuk ngajengang getah madori. Antuk luén Idané kapialangan olih nabé ngilat didih pianak lembuné. Nah, demikianlah parwa ketiga. Setelah kita membaca parwa ketiga, itu kita akan lanjutkan kembali parwa ketiga ini dengan paletan berikutnya. Itu karena cerita dari Begawan Domia ini begitu panjang, maka kita akan melanjutkan di paletan berikutnya. Nah, untuk kali ini cukup sampai di sini. Mari kita akhiri dengan nguncarang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.